Haya, unawaambia nini mafans wote? Subscribe to 07 TV. Subscribe to 07 TV. Alright, na hapa hivi unawaambia nini mafans? Naambia mafans wetu msubscribe kwa 07 TV. Alright, kurenon notet ko Vero the Entertainment Analyst. Alright, kamang'unenyun amang'u ale miten well anan miten komie, itagat kot mising en Vero 7 TV, and of course the number one Kalenjin online media, notet ko nekinoisin ak kiboiboitin. So en betutab raini amoche kekushin kong notet ko anda anniversary nekoimuch keyai en amut, anda kotinye comedian nekile 22 Starring anniversary nekowo well kabisa, kowo komie en amut. Anda koimuch en that anniversary koattenden kandoik chechang, comedians wenzake anan celebrities tugul chebo Kalenjin koimuch koattenden. Anda koimuch comedian inotet kikoi award bana kobun kampunit nekile Denovo Motors. Koimuch kokoi zawadi notet nebo karit bwana. And that story anan that award nekoimuch kikochi kokomuch kotrenden sana en inguni en mtandaoni, kong'ololen biik chechang, tinye mixed reaction. And len chechang kotebe kole ana karit nekoimuch kikoi 22 Starring en 6th anniversary nenyinet ko nyasi. Len chechang en biik koimuch kocomparen ak tienindet agenge ne naat kot mising nekitun koyai harusi ak ine ak kikoi zawadi nekibo karit. And ko ki baadaye kokimwa inendet kole ki nyasi, kale kimakoiman. And ko that is why kocomparen mafans chechang kot mising kole ana tot koik nyasi ak ine kou chon kibo tienindet noton. Mongen ine. Amoche kityok en olonbo comment section ibokokwon kityok maoni neng'ung'et kosibkei ak noton. Ak en kit neo komeutyen isubscriben asimosirin kit age tugul yekiposteni.